Eamate y'omogaka Robin Onserio korwa ase ensemo ya Bosamaro nigo baboririe abanto bare nomoyo bw'ogwancha kobabwatesia erio kosangereria chishiringi chimilion ibere erio baire omwana obo ase ense ya India achie gokorerwa okomanwa gw'enkoro. Fadgard Gisemba nigo agotomanyia korwa ase ekaunti eyio ya Nyamira. Oborwaire ase enka nigo bokobatiga abanto bonsi b'eamate eyio, bakweboria amaborio amange ayio batari komanya ase anene bagochakera naboigo bagokoorera. Buna eamate y'omosacha Rubeni Onserio, bw'emiaka 39, naboigo omong'ina oye Maureen Bosibori Onserio, bw'emiaka 35 korwa ase ekenyoro kia Gesiaga, ewodi ya Bosamaro, ebunge ya West Mugirango, nigo Baroche omosunte ase obosio bwabo, kobwatekana noborwaire bw'omwana obo bw'omwaka oyomo, nomotienyi oyomo, ase erieta Blessings Bosibori, oyio ore omorwaire ase aganeirie kogenda goika ase ense ya India, erio achie korwarigwa oborwaire bokageire koba obw'enkoro. Nimbwate omochando bw'omwana ondwarerete, omwana okorokwa Blessings, oyio bw'omwaka oyomo. Nabo arwarete nkamoira nyagetari ya Nyamira, nkaba admitted Nyamira nkabera ororo ang'e chiwiki ibere. Bakarwa ororo bakamoaka x-ray, bagantebia omwana oyo nabwate omochando, bakang'ea referral bagantebia moire Eldoret. Nkamoira nkarwa ororo nkamoira nyagetari ya Eldoret, naende agapimwa echo, bakanyora nabwate omochando ase enkoro. Ekero banyora amachiu bagantebia epulmonary artery esiegete omokina ororo omokina oro ororo osiegete otari gotarima onye ngocha ase emeki yende. Na ase enkoro bagantebia engoro nere ororo atakeire gotichwa. Bono togateigwa bono egento mogokora, genda ngomorigie chibese, omwana oyio ache korwarigwa. Abwo kero twatebetigwe igo tokababoria ng'ai omwana oyo abwanete gocha koirwa nyagetari, togatebiwa yaya omwana oyo nomoke ase eng'encho abwate emiaka omwaka oyomo, oyo tagokorerwa Kenya. Ase arakorerwe nense ya isiko eyio ekorokwa India. Ensemo yaye omogaka gekarasiango, oyio ore sokoro yaye Rubeni amo na Maureen, nigo akwerera omogano bw'enka yaye, naboigo ogosaba kwaye erio omwana oyo omoke abwenigwe. Inche noyo nore nomoene igo onde igo, abana bane mbasomete buya, bagende banyore gento kende. Bono egento bateberete kai aye, na akagondo nabaete, na agachaye ase kare agasini nakwo bakonyora endagera. Bono inche nasabire abayari baminto mwensi, abanto b'esirikari bensi, na abaamate bensi, timoranche konya konya omwana oyo abe abe nomo abe buna omonto onde bwensi. Ng'ina koro Blessings ensemo yaye nigo akwanire ayaiga. Oyo nomochokoro one orwarete, arwete arwarete enkoro, ensemo eti etichete tekoiremekia, na ensemo eyende ebochogete. Bono abana aba bane mbabwati kende, ntobwati kende. Ekero naigwete ekero ng'a ne chimilioni ibere, na inche nkaba nogokumia, ntanya koragera, tosumbogete, abana aba bane mbari gokora kende. Koreng'ana na tata omwabo Blessings nigo akwerera boigo egurube enene abwate ase efamiri eye iga yaye, naboigo emeremo agokora ase okorigeria eamate yaye. Omong'ina one nigo atigeretwe abana chintakana batabwati mama omwabo batabwati ise, iga ase enka yane gesiaro. Gaki, nare gosaba, abarai baminto, motokonye, mosoyie amagoko aino omoguko, Mokonye omwana oyo one, nere anyore ogokina kore okuya, nere ache konya gwekonya amatuko are motwe gaki. Omochango nokorwa, chibesa echi chigatoka gose ne gose gose ne emia moja chioka, ne chibesa chiatakeire two million. Nyowe boda boda eyio ekero naigwete na omwana one orwarire, nigo egonsinya koenda nyore mpara, igo nchandegete rero nkare gotara nyore mpara bosa igo buna richara, ngochi koborigwa kende gionsi, nasinywa, lakini nare gosaba abarai bamino, gaki tokonye. Ntobwati kende gaki. Ogosaba kw'eamate eye nigo baboririe onde bwensi ore nomoyo omuya bw'ogokonya aesoke erio kobasiira barabwo konyora chishiringi chimilioni ibere, erio omwana oyo omoke bw'omwaka oyomo airwe enyagitari ya India erio anyore eriogo. Inkoripotera Getembe korwa iga Gesiaga, Bosamaro, West Mugirango Ekaunti ya Nyamira. Inche Fatigad Gesemba.